Көҥүл дьоҥҥо барыларыгар көҥүл биэрээри. Дьоҥҥор эргэҕэр эҕэрдэтэ дьэ ыыт. Аа, это Хунтаардарга. Хунта, хунта, хунтаардарга это бу махтал ыытабын, уруй айхал хахалы үчүгэй баҕайытык олоруҥ, санаатын түһэримэҥ. Ити курдук бэйэ-бэйэҕитин тутуһан олоруҥ. Ити кэлэр үйэ олоҕо оннук буолуоҕа. Бэйэ-бэйэни түмсэн олоруу, оннук бэйэ-бэйэни убаастаһан, ытыктаһан уонна главное көмөлөсүһэн оннук олоххо кэлиэҕэ. Ити хунтаардарга ити, ити баар. Хайдыбыт онон тигэҕитин олох ыһыктымаҥ. Хаха сирин олохтоохторугар. Хаха сирин олохтоохторо барыларыгар эмиэ итини баҕарабын. Бэйэ-бэйэҕитин өйөһөргүтүгэр кыра мөлтөх баай дьадаҥы диэн арахсыбакка бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөһөн олоруҥ олох. Инник үйэһэр уже. Кыаммакка көмөлөһүҥ, байбыты сүөргүлээмэҥ. Төһө баҕар байдыннар дьоннор хатабыллаах киһи байдын. Уоран иһин буолбакка, бэйэтэ сатабылынан. Онон баайдар иһин куттанымаҥ, кэлэр үйэ эмиэ эһиэхэ Только ол сылдьаҥҥа кыра-хара дьону олох умнумаҥ. Кинилэргэ эмиэ суол талан биэриҥ. Эһини курдук уонна та обычный уонна үчүгэй эрэ баҕарабын доруобуйаны бу хайаны этэҥҥэ оттоон оттоон сүөһүлэргитин көрөн ким дьиэ туттан ким оҕолорун көрөн сүөһү Оо, ахтан бөҕө буоллаа дии. Онно сахалыы ырыа да буох, тойук да буох, ол иһин бэйэм бэйэбэр ыллыы сатыыбын сахалыы ырыалары хайдах сатыырбынан ыллыы сатыыбын. Оччоҕуна уоскуйабын, сахалыы ырыаны ыллаатахпына үчүгэй баҕайы буолар. Сахалыы ырыаттан үчүгэй туох да суох эбит. Ол иһин дьэ ол курдук ээ. Уонна да туох диэх.